Ki sanzman ena ant lansien lapolis ki ti pe roule sou dip ek nouvo lapolis ki pe roule avek Misie Surujbally? Konbien tan nou pou kontigne koumsa? E sirtou, kan nou tann Navin Ramgoolam vinn dir avek rezon ki li pa pou toler okenn baron ladrog, me seki pe pase vinn kontredir li dan lapolis. Lapolis ankor pe toler baron ladrog ki dan lapolis. Lapolis ankor pe pran kas lepep, kas sitwayin morisien, pe pey sa bann mem polisie vere la. E sa lekip la, pena zis bann denonsiasion de planting avek zot. Ena osi plizier ka dextorsion de fon. Tou bann kamarad lapres, tou bann Morisien, bonzour. Nou retrouv nou azordi atraver sa konferans de pres la pou fer konpran sertenn soz ki pe pase. Le 5 mars, Madam Goumani, enn ex-manm de la Special Striking Team, inn al met enn depozision kont so bann ex-koleg. Le mem swar, atraver lemision Info Soirée, nou gagn lokazion trouv bann video de arestasion de Vimen Sabapati. Premie zafer ki flagran, e selon ledir lor media sa zour la, diary book entry avek video arestasion pa tali. Lamem ti bizin fini ena arestasion sa personn ki'nn ouver diary book la, ki'nn fer lantre ladan. E dapre mo linformasion, sete Inspekter Uteem. Inspekter Uteem ti'nn bizin fini et arete a se zour sou la Dangerous Drugs Act, seksion 42, kan zot koz de misleading, kan zot koz de false entry e false statement. Nou, bann onet sitwayin ki'nn fini e fatige denons enn sistem mafie e pouri, sirtou o nivo lapolis, met ladrog ar nou, nou al ferme 4 mwa, ena 5 mwa, ena 8 mwa, ena ankor pe ferme, parski zot pa gagn lasans gagn enn fami otour de zot, bann kamarad otour de zot, e osi bann avoka ou avoue ki kapav ede. Kan nou retourn lakour pou demann nou bail, pou remet nou an liberte, premie zafer ki lapolis dir, ena reasonable suspicion. Premie zafer ki DPP dir, ena reasonable suspicion. E kan mazistra rann so verdik, ki li dir, ena reasonable suspicion. Me sa trwa linstans ki mo'nn nome la, ki vinn dan lakour, ki vinn inpoz sa bann kriter la, pou ki dimoun pa gagn kosion. Me dan sa ka de Vimen Sabapati, kot Madam Goumani inn vinn denonse, e pena reasonable suspicion de possession of drugs, pena reasonable suspicion de conspiracy to frame, eski enn sinp sitwayin, li bizin sibir, kontigne sibir? Alor, kan nou ena bann lapolis pouri, mafie, e sirtou, si lapolis an posesion de drog, ki vedir zot pe roul kartel ladrog la avek zot informater. E ziska ler pankor ena arestasion. Sa ladrog ki met ar Vimen la, dan so sak, mo dir bien inn mete, e mo pez mo mo, kifer? Kan nou get video la, sak Vimen ti rantre Nou bizin dir ase flap. Ena lespas, kapav handle li. Me, enn zafer inportan, petet ki Morisien pa'nn note, inn gagn enn change of custody. Ki vedir, so sak women inn rantre, inn met dan enn plas, enn lot dimoun inn pran li, inn al dan enn lot plas, ki vedir inn gagn change of custody dan sa ka la. E kan gagn change of custody dan sa ka la, Madam Goumani inn vinn dir ou kan sak la inn ouver, inn gagn enn loder. Alor, kan zot ti vwayaz ar sak la, kan sak la ti flap, pa ti ena okenn loder, e sirtou, dan enn loto, ena enn lespas ferme, kot zot ti bien plis kapav gagn li ki dan enn biro ki pli larz. E la, osi pena reasonable suspicion. Ki sanzman ena ant lansien lapolis ki ti pe roule sou dip ek nouvo lapolis ki pe roule avek Misie Surujbally? Konbien tan nou pou kontigne koumsa? E sirtou, kan nou tann Navin Ramgoolam vinn dir avek rezon ki li pa pou toler okenn baron ladrog, me seki pe pase vinn kontredir li dan lapolis. Lapolis ankor pe toler baron ladrog ki dan lapolis. Lapolis ankor pe pran kas lepep, kas sitwayin morisien, pe pey sa bann mem polisie vere la. E sa lekip la, pena zis bann denonsiasion de planting avek zot. Ena osi plizier ka dextorsion de fon. Ti gagn ofisie Unmar lame dan lesak a Cascavelle, Pichakaran ti pe pran enn lanvlop dan so lame kot Dokter Ditton, ki nou, dapre ransegnman, mank plis ki 2.6 milion. Ena tan dot ka ankor. Inn ariv ler pou ki le komiser de polis pran so responsabilite. Le biro di DPP bizin pran so responsabilite. Le zidisier bizin pran so responsabilite. FCC bizin pran so responsabilite, parski ena enn lanket ki pe dire, lanket Dokter Ditton, depi plizier lane kot zot. Azordi ki nou trouve? Enn lanket ki apel IPCC. E nou tou kone ki IPCC pena power of arrest. Eski pe avoy sa lanket laba la pou al mor? Eski pe avoy sa lanket la IPCC, konesan ki IPCC pena power of arrest, pou les sa bann dimoun la escape depi lazistis? Se sa le sanzman ki nou pe dir. Ena boukou similarite avek bann ladrog ki finn sezi dan bann diferan landrwa, dan bann diferan plas. Mo pou montre ou enn lartik, zot kapav rod li, kot ti ena sezi ladrog, kot enn sertin Jean-Mike Abbé du Tombeau an 2021. Get sase ladrog la bien, mo pou kapav fer zot gagn bann foto apre. Get similaritid ki ena, e bann similarite ki ena avek bann ladrog ki finn retrouve dan sak Vimen Sabapati apre sa change of custody la. Mo pou montre ou enn lot mintnan, inisialman, kot ladrog la ti ete, kot ti gagn li anba leskalie, kot sa denome dimoun ki mo dir la, Jean-Mike la. Get bann sase la bien. Get so packaging, get so konteni, ena boukou de similitid ant sa, ena dot osi kot ena bann plizier arestasion, e le case, bann ladrog ki finn retrouve dan sak Vimen Sabapati apre le change of custody. Pou fer zis enn ti topo pou zot konpran ki bann lien ki ena ant bann trafikan avek bann lapolis. Sa desant la ti fer par ASP Bahadour de Flying Squad ki aster ASP, ki li osi li gagn bann promosion ansam avek Jagai sou DIP, parey kouma boukou manm de SST. Ena gagn, boukou gagn automatic promotion. Zot pou rapel bien ki an fevriye 2023, depi prizon Melrose, mo ti fer enn afidavit. Dan mo afidavit, mo ti mansione ki enn polisie ti les Bob Gregory ale kan ti ena ladrog dan enn BMW, dan enn loto. Eski se pa samem Gregory ki ti partner Franklin? Ki relasion ki ti ena ant DIP, Jagai ek Bahadour? Eski le komiser de polis kapav vinn dir nou si Gregory, alias Bob, informater de lapolis, parey ou partner osi, kouma nou kone, Inspekter Sivanandi inn dir, ena boukou bann lien informater, partner avek sertenn personn. Eski prezans de Bob ou Gregory kapav et verifie dan sezi ganja ki ti sort 100 kilo, inn vinn 52 kilo? Ena tro boukou koinsidans. Si lazistis aveg, si lapolis aveg, si le zidisier aveg, ou si zot pe zwe aveg, mo pa kone, ou sour, me ena enn gro problem, ki vedir nanye pa'nn sanze e nanye pa pou sanze. Nou dan enn pei kot nou pe demann lazistis. Nou dan enn pei kot nou pe demann ki sak sitwayin et trete lor mem pie degalite. Me se pa seki nou trouve azordi. Se pa seki nou pe tande azordi. Le 24 desam, kan tou dimoun pe donn kado zot zanfan. Me ki kado, ki dekouvert enn lekip ADSU inn fer dan Rose Hill? Dan ADSU Western Division, kot samem lekip SST la ti ete. Eski pa'nn gagn diferan tip de drog laba? Eski pa'nn gagn diferan tip de minision laba? Dan enn sakos ki ti dan enn twalet, enn saldebin ferme ki ti servi kouma enn debara. E kisa ki ti pe fer laba? E lanket la, kot inn arive lor la? Morisien nepli aveg. Morisien nepli sourd. Morisien trouve, Morisien tande, e Morisien ena swaf de zistis. Si lapolis pa pe pran so responsabilite e pe transfer dosie IPCC pou li al dormi, si le biro di DPP li pa pran stand parski ena reasonable suspicion ki zot vinn inpoz lor nou malgre nou inosan, kan nou pe rod nou variasion, kan nou pe rod nou liberte, e la ena reasonable suspicion lor sa bann polisie la, nanye pa fer. Me nou, antan ki sitwayin, ki nou bizin fer? Eski nou bizin rekoumans desann lor semin, parey kouma nou ti pe fer sou lansien rezim? Eski nou pou bizin koumans defann e al devan sak institision, parey kouma nou ti fer pou lansien rezim? E si nanye pa fer pou ki sa bann, mo dir bann malfra, bann polisie pouri, bann polisie ripou, bann polisie trafikan, be, inn ariv ler pou nou, nou trouv nou lazistis par nou. Nou pa anvi ariv ziska laba, nou. Me si nanye pa arive, me se pa pou les nou okenn swa. Konbien tan nou pou sibir? Konbien tan nou fami pou sibir? Konbien tan bann dimoun otour de nou pou sibir? Eski pa'nn ler pou met enn komision danket lor sa lekip SST la, avek tou bann denonsiasion ki'nn et fe, ke se swa a lapolis, ke se swa a IPCC, ke se swa a FCC, pandan sa 10 dernie lane la? Eski tou dimoun pe vinn koz manti ladan? Eski tou dimoun pe vinn fer konplo ladan? Misie Jagai, li, li ena enn sel zafer, li. Tou zafer se konplo. Kan mo ti sorti, mo ti fer enn emision lor enn radio, li ti al met enn kes de konplo kont mwa, kont Nawaz, kont mo bann avoka, kont tou dimoun. Me li bliye ki an li mem enn konplo. Afors de trouv konplo partou, nou fini bliye ki nou mem enn konplo. E se seki pe arive. Enn proverb dir ou, "Beware when fighting the evil, you don't become the evil itself." E se seki inn arive avek sa lekip la. Afors kotway baron ladrog, afors kotway larzan fasil, be nou trouv rezilta la, la. Mo fer enn apel o komiser de polis. Mo fer enn apel o DPP. Mo fer enn apel o zidisier. Pa vinn dir mwa ki pena reasonable suspicion pou aret sa lekip la for possession of drugs and conspiracy to frame. Pa vinn dir mwa ki pena eleman kan diary book pa pe tally avek video, e kan finn gagn enn change of custody flagran. Azordi, se zot responsabilite e zot kredibilite ki an ze. Swa nou pou kontign parey kouma sou lansien rezim MSM, kot nou bizin lager kont tou bann institision e desann lor semin, swa nou aport enn vre sanzman e sa bann institision la mean business, pran responsabilite ki bizin pran e asim li. Li pa kapav dimoun inosan ferme, et prive de liberte, alor ki bann vre dimoun ki met ladrog la, zot ankor pe zwir kas lepep e zot ankor pe marse kouma dir zot dan zardin pamplemousse lor enn vizit de enn sertenn prezidans ou dot. Mersi. Mo pas laparol a Ingrid, petet kapav azout enn de ti zafer. Bonjour, bonjour a tou bann kamarad de lapres, bonjour a tou bann oditer ki pe get sa konferans de pres la. Premie dabor, mo ena enn mo, enn panse spesial a tou bann kamarad sitwayin ki'nn fini andan akoz bann planting. Li pa evidan pou sa bann dimoun, tou dimoun la, zot pena mem pouvwar, zot pena mem mwayin pou kapav gagn enn avoka. Zot ena sipor zot fami, ena ki pou ena sipor zot kamarad, me ena boukou ki, kitfwa ankor, touzour andan. E sa, li pa normal. Aster, nou pe trouve ki pena ankor arestasion. Nou kone ki tou sa se bann planting. Me komiser de polis, kan li pou koumans bann arestasion? Eski ou trouv normal ki pe pran kas lepep, nou kas, nou pe kontigne pey sa bann mazisien la? Li pa normal. E kouma Bruno inn dir, si nou bizin real ankor lor koltar, nou pou real lor koltar pou met presion. Li pa normal ditou. Mersi, bann kamarad. Mo remersie zot tou pou sa lantretien ki zot inn akord nou la e ki zot inn kouver seki nou ti ena pou dir. Parski azordi, seki nou pe rode, seki nou pe fight, lazistis pou tou dimoun e get tou dimoun parey. Inosan pa kapav pey pou lekoupab, alor ki bann koupab ankor an liberte pe zwir tou bann privilez de lavi, e inosan, zot sou restriksion e zot, zot ankor pe sibir. Mo konba ti touzour dan sa sans la, Zame mo finn abandonn mo konba, e pa demin mo pou kourbe devan enn sistem pouri. Mo ti deza dir li, mo konba se kont enn sistem pouri. E mo pou kontigne ziska sistem la sanze ou li kras. Si bizin al dan prizon, nou al dan prizon pou kiksoz ki nou fer, me nou pa al dan prizon pou ladrog ki bann lapolis inn met avek nou. Mersi boukou. Si zot ena kik kestion, mo pou reponn zot volontie. E li pa ankor met lord, parski mo regard pa selman dan lapolis, hein. Mo pe koz lapolis prinsipalman, me tou bann dimoun ki ti sou le rezim MSM, zot ankor dan bann plas de responsabilite. Mo pran lexanp, nou pe koz, kifer nou pe exiz bann arestasion. E nou pa pe demann arestasion, sorti enn semenn, epi, koumadir, al res enn semenn andan, apre, koumadir, sorti zis pou lezie. Se enn ka de possession of drugs, mo'nn ferm 4 mwa. Vimen, mo panse, kapav inn ferm 5 mwa. Ena dimoun inn ferm 8 mwa, ena dimoun ankor dan prizon. Se sa ki nou pe dir la. E dimoun bizin konpran. Nou pa pe demann enn eyewash, nou. Nou pa pe demann vinn fer lizie plezir. Nou pe demann zot azir. Azir antan ki personn responsab, azir antan ki personn dign det a la plas kot zot ete. Eski ou pe donn enn serten letan, enn laps de tan pou serten polis, bann lotorite azir, oubien ena bann arestasion, bann devlopman? Zot inn deza fayir dan zot, kouma mo dir, dan zot letan. Parski deza mem, kouma mo'nn fini dir, dimoman ki ena enn forced entry, ti bizin fini ena arrest. Omwin enn dimoun, omwin ou tim ti bizin fini et arete an atandan ki lezot lanket fer. Me kan nou trouv sa ale, me ki lespwar nou ena ki sa lanket la pou ariv enn konklizion ki bizin? Mo pran lexanp, lor enn sinp alegasion, lapolis desann kot ou, possession of drugs, ou pa gagn koz ar ou fami. Kikfwa ou avoka osi, ou pa gagn koze. Me bann la, zot bann polisie, ki vedir zot ena tou fasilite to tamper with evidence, to tamper with witness, e atraver zot bann rezo informater ou kolaborater an term de drog, zot kapav abscond. Petet set afer de Vimen Leaks, donk lapolis fer anket lapolis, se enn lot instans pou kapav fer enn anket, vwala. Definitivman, mwa, mo dir ti pe, bon, li vinn avek le sanzman, petet seki nou deza dir, bizin propoze, bizin enn instans sou enn mazistra a plin tan with power of arrest, avek bann anketer e dexperyans, avek enn panel, mwa, bizin de trwa anketer, me bizin tire. Me pou mwa, tan ki sa de personn ki alatet de IPCC la ankor lamem, inn outdated, parey kouma o nivo human rights, e sinon, li pa pou bouze. Inn ariv ler pou ki donn IPCC power of arrest. Parski sinon, nanye pa pou sanze. Mo pran enn lexanp sinp. Konbien dimoun inn al fer plint, inn met plint IPCC, hein, a se zour la, kont lapolis? E konbien lapolis inn ferme a se zour? Ou inn fini et arete ou et pourswivi? Tre li minim, ou sinon, mo pa kone mem. Le fakter de tan inn fini depase, parski ti bizin fini aret misie Uteem, vinn demann li, be kifer sa pa ta li, parski, get sa. Ena video ki'nn filme depi lari La Poudrière ziska headquarters striking team. Gary Book Entry la, li pa'nn fer dan enn fason, mo dir, mo fer vit, mo bizin taye raze pou fer sa. Enn zafer ki'nn gagn letan, inn poze, inn ekrir, ki vedir enn zafer ki'nn planifie pou ekrir sa. Pa'nn sorti dan latet, inn tonbe disiel, li dir, mo kopi kole, mo met laba sa. Aster mintnan, kan pe ouver exhibit, kan gagn change of custody, ena enn masinasion, trouv prosedir la, enn personn. Mo pran lexanp, enn zanfan dan primer, ou explik sa, ou met li devan li, li mem fini dekrir ou ki ena, ki pena. Me mintnan, ankor enn kou, mo dir, kan ena reasonable suspicion. Eski reasonable suspicion, li zis selman pou bann sitwayin onet ki pe denonse, ou li bizin et aplike osi pou bann polisie e ninport ki sitwayin morisien? Me kan nou get li, se pa sa ki pe pase. Kan nou koz sanzman, se pa sa seki nou pe trouve. Nou pa kapav sanz zis etiket, konteni res parey. Me ki sanzman ki pou ena? Se zis enn sanzman kosmetik. Mo pran enn lot lexanp sinp, mo ale, si mo pa tronpe, kouzin Pravind Jugnauth ankor anbasader an Angleter, si mo pa tronpe. Me komie ena koumsa ankor? Komie dimoun dan lapolis ki ti sou, mo met administrasion ant gime, de lex-gouvernman ankor an plas? Me eski sa ki pa port le sanzman? Mo zis tom lor seki Gungapersad ti dir. Li dir li, li pe gagn reprezay avek bann ansien dimoun MSM ki dan so minister. Me kestion ki mo poz mwa, eski le nouvo komiser de polis inn fully pran posesion de lafors polisier ou bann ansien MSM ankor pe gid li? Ou bann ansien, bann dimoun ki ti, kouma nou dir, ki ti lwe alezans a lansien rezim, ankor touzour an plas? E se sa la grann kestion. Dan mo case ASP Rajaram avek madam Narayanan, ti anpes mwa koz lor Franklin, ti anpes mwa koz lor Jagai o debi mo lanket. Fode mo avoka tap pwin lor latab, inn dir zot met seki li pe dir, parski zot pa kapav refiz sa. Me mo kone, petet le komiser, li pou inpe delika pou met enn lanket lor la, parski mo tann dir li ena enn parante avek Rajaram. Si mo pe fer erer, eskiz mwa. Si mo an rezon, li vinn dir sipa li fami avek Rajaram, e ki fer pe enn lanket lor Rajaram, ladan, kouma mo dir, li anpes mwa koz kiksoz. Rajaram inn vinn dir dan lakour ki pena okenn lanprint lor mo loto. Mo ena dizenn de foto pou montre ki Anwar pe trap mo loto, ki Uteem pe trap mo loto avan tir lanprint. Be kisannla inn donn lord pou netway mo loto, tir tou lanprint ki ena? Eski inn tir lanprint lor mo loto pou pa gagn lanprint sa lapolis ki met ladrog la dan mo loto dan so box? Mo'nn roul mo loto, pena lanprint lor la? Ena telman maldonn, ena telman de similarite ant mo case ek case Vimen an term de maldonn. Sa kitfwa mo vinn enn lot vole lor la enn lot zour. Me zordi mo tem prinsipal, se reasonable suspicion pou aret sa bann ordir la, pou aret sa bann pouritir la, e pou aret sa bann malfra la, mo poz mo mo and I mean it. Donk, nou kone ki lapolis travay avek bann, bizin fer enn deklarasion, enn depozision pou zot demann, donk, ou pou al fer enn deklarasion, ou ou'nn fini fer enn deklarasion lor sa issue ki pe koze zordi la? Le problem, enn gro problem ki ena. Ou al fer enn statement, oubien enn deklarasion, statement file. Lapolis ki mete li? Complaint against police, avoy IPCC. Ou trouv sa normal? Mo met enn plint kont enn polisie, zot tret sa kom complaint against police, avoy sa IPCC. Me ena kiksoz pa normal dan pei la. Ena kiksoz pa normal dan sistem lapolis. Me kan nou pou gagn aksion kont lapolis, si kan mo pe met enn statement formel, enn case, mo pe dir bann-la fer sa, e li trete kom complaint against police par IPCC, e IPCC pena power of arrest. E kan kiksoz pou bouze, kiksoz pou sanze? Eski pa ler pou revwar tou sa la? Mo kone se pa le tem, ou ti partisip dan eleksion 2024. Bon, permet mwa poz sa kestion la, ou partisipe dan minisipal, mo krwar bann konsey minisipo inn disoud yer. Eski le mouvman Bruno Lorette pou partisip dan sertenn vil, dan sertenn kartie? Le jour de writ of election, nou pran sa repons. Savedir, li pa lwin, kapav tanto, li kapav demin. Mo pli sir, li kapav demin tanto. Me ou pou enn... Bon, demin tanto, nou donn repons. E azordi, ena enn proze de lwa ki pe pase pou permet bann zanfan lao 18 an anrezistre pou minisipal. Kouma zot trouve sa lapros? Non, mwa, mo panse enn bonn soz, parski plizier personn pa gagn vote par rapor a 18 an la, zot pa ti lor rezis. Me mintnan, se laresponsabilite bann sitwayin ki donn zot enn nouvel oportinite pou anrezistre zot nom, zot fer li. Me mintnan, si zot pa anrezistre zot nom, se pa linstitision ki fotif, se zot. Donk, ou akeyir li? Non, la, mo akeyir sa favorableman parski li enn plis pou lademokrasi. Petet touzour politik, le rétablissement des pouvoirs du DPP dan le FCC, ti koumanse avek ou mem sa. Parski bann-la pa ti dakor pou met ou, pou donn ou bail, pa donn ou bail. Kouma ou trouv inpe le rétablissement du pouvoir de... Non, anfet, pa ti sipoze ena problem. Sa problem la arive parski li enn pirman enn aplikasion politik. Me kan nou get tou sa letan ki'nn vini la, mo pa'nn trouv enn issue parey kouma nou viv li. Petet parski se Bruno Lorette, e tou koumans par mwa, efektivman. avek Akil Bissessar e avek kelke dot personn. Me li fer, kouma nou dir, zisteman, pou mizle nou e pou anpes nou koze, e osi pou ki le gouvernman, indirekteman, ena enn kontrol lor bann arrest. Donk, pou mwa, mo panse, pou lademokrasi, li bon ke sel le DPP ena sa pouvwar la, e mo akeyir li favorableman. Parski li pou vinn regle bann problem ki nou koze ziska prezan. Parski li inportan, si nou pe koz enn repiblik, li inportan ki nou koz lademokrasi a tou nivo. E se pou sa ki zordi nou pe revandike osi, se zordi ki mo pe dir osi, ki sa bann institision la, zot ena enn devwar anver sak sitwayin morisien, ki laverite triyonfe, lazistis triyonfe, e sirtou ki sak sitwayin morisien et trete sur le mem pie degalite. Mersi boukou.